Gá áis há ana loch for dar lom agus a bhfuling se de éon scríóir a húsáid agus iad amón ibre ná an taithí saoil há go tain mar réon le taide. Nis dar méidíh Ryan Samplí den léanar húsáid mise an dáithné sin agus mé a gobar ar an leabhar de dhéagóirí óg fór orm feilse ge chlóir chonacht. Banan an scéalsá le bóchail a há a dul ar thros scoile, ach a ditan an tetláán ar a bhfuil sé I bharige a lár styrime. Agus catra díre ar Ileán tréice á sem mín ar mreachtan sa bhíontas go dtí gan aim siad ré. Nis, is eas le hinis ghailteach na ringad am héin, agus cha mé mórcha dimóige ag gimmer te snáb agus a teiscéalaíocht ar na trána am a dúla a há sa cheantar. Ach ar nó níor leor é sin a bháin, mar sin an taide. Well, chur mé róm fíor scéalta agus scéalta fiction a léamh fé riine a bhar sa bhíontas agus na feibanna a bhí le sáúachá go dtí gur aim siagéad. Nuair a bharta mé an scéala lena ar Ileán, well, bhí mé ábalta mionolalas a chálam mé héanaach ma héil a húsáid chun sonraí incrite a nadús a scéal. Sampla é sin den scríóir a taringt ar haithí fersanta. Maidir le charachtar eile sa scéal is sé sin smuilcín an rón. Well, an áis ar tugad an charachtar son ar an saoil, ná láháin agus mé tosnathe gobar ar an scéal, bhí mé híos ar an tráig is ggéirechuingen sa, agus chonig mé tánta beaga aitis a ghainibh a bhí déanta ar a dhéigint, agus an son bhí creatalach éis go bhí coganta fáca an son caiteán an eceilótha, ach hiic mé tréis tamil gur lapi rón a dhéon na marcanna, agus an son chuir sé sin im cheann go gur hing rón díon Ileán mar cholódragus mar charda óin an príomh charachtar. Ach bhí feibe gom, mar ní raibh mórrán óla se gom ar ránta. Mar sin bhí orm dul im an taide. Ar dús chomach an cainte le hiascarí á túla agus thugad ar son a lán ólis fiúntach dom, mar hampla is crá críd iascarí iad ránta, mar ihin siad an tiasca léras na líanta. Agus uanta ó am go ham tain siad héin an acharnins na líanta rud a thugan na más go minic. Ach bhí an tóla son ana úsáideach dom, agus mar sin bharrtaigh mé smuilcín an rán a chur a dírdí ón agus é in acharn I líam. An son chó mé man taide ar líne a lorg breis ólis. Léig mé go héad go bhain teachtar mar jalar ránta. Sampla den ólas sa fuairme ná go bhfuil ránta sáir chlichte agus gur féidir leotha ahairis a dhéanamh ar uimene agus ar gheátíochtaí a bhhaintear dóibh, agus gan éon áras bhór ar fad an cháirdaméis sin agus an scéal ar scríomhagam. It scríóir dat bín tú gcónaí a thart rodí féineara chomá, nis bhí mé tosnathe gobar ar an scéalsá an uairhearnach a chomé ar thros Eitleán, agus bhí mé thart féineara go cuaramach go héad bhí baint leis an sólan amachta, na getí sláán dála, na tróiricha agus an chóirle a thugtar ar bord Eitleán maidir le cad a bheith le déana I gás práine, agus mar sinnde, agus bhí sé sin go léir go sa léirim chuoine agus mé chu síos ar an gcuid sin den scéal. Ach, buchas le dia ná ra mé riamh bord Eitleán a héit I bharige, dá bhrí sin ní bhain chu síos I dhéanamh as ma haithí héin ar an gcuid sin den scéal. Mar sin an taide a ríist. Well, láir mé le dhéar fuór mar gheall ar thros Eitleán a thug sí héin le lein styrime, agus chuir sí síos dom ar agla agus ar ampar na baisinéirí a bhí ar bord, agus cháir sé sin go mórlam an atmosfér scáúil agus sciailethe a chruthú sa scéal le lein práine. Ryan Samplí de ma haithí as móige a churméisteach sa scéal ná go raibh mé héanam a bháldas na gasóga. Go mí se gcónaí le a grodíomhíoch caitisteach ar na trána tríis styrime, go mí se drepan na garigrach agus sin de hir a fearre ar an taide, gur sciub an taide léróid amach an siúlar am óháin agus gur námh mé machchan I dhéag dúrach mar íon ón sa scéal. Agus an clínar jaarrig le háin tinine a las ar deire, well, gálam mise an sciil sin díreach mar a gálam óin I. A charnéistí an taide. Bhí ar na lán éanacha mara a chur sa scéalnis mar hampla agus ní raibh an mionolalas agam chun go bhain chuir síos increite a dhéanamh ortha.
ach há an tálam goil anna spéis ag mar chéile ag gcúrsaí dúlra agus fuair mé go leor ólas mhuaig. Chomáile sin chuirda mé I leabhar agus ar líne, agus bhíorm I chin tú go raibh mé dírithe ní amháin ar éon éarnacha ach ar an am áirithe den bliain, conas agus déanaáta na dtíon siad dé méid óbh a bheran na saisina agsúla agus mar sin de bheadh sé sin anaháachta chun creiceann na fíringe a chur ar scéal mion sonraí mar sin bheith ceart. Chur me bechas a scéal. Weil is bechre é mar chéile. Mar sin a ríist hí feinse taide in eice láimhe agam. Ach fiúán man mechas an héin, bheith go leor le heimsiú I leabhar agus ar líne. Dar nó tuige míad go léir gur iontach ar fad an áis an tiidirlíon, má húsáid míad go cuaramach agus go cíalfare. Agus ar deire hir is dócha an taide is táchtaí ar fad den le héad sa de scéal ná labhart leis an ísgrúpa ar a bhfuil sé dírithe. Thar mé meach dréachtainna den scéal, mar réon le ceist nóir, dí léthirí óga agus thugad ar son ólas agus eis chothú dom a bhí annachárach ar fad. Nis bheith go leor eile le rás dócha margheall ar an taide agus an taithí fearsanta a hníomh tríd a chuid ibre, ach tá coinne gom go tugann an méadbeag sin thráite go madidir le haithí scríneoireach de hain, cabhar bheith éigentíomh agus sibh héin I mbun ibre. Mar sin go éirí go gealimh.